Hey guys, and welcome back to my channels and another video. Lasi pini a-video abangke nanglitum title pen thumbnail theklong na chinilo. Priyanka Teronpi aphan prank call viji. Lasi koson nangli ha reaction nangsi nang, nangchini nangchinine lapen nang receive ne receive ne neli chinilang. Seta call nang dei, nanglitum neliphan comment nangpi-o, je nangli non malom prank call call kilo ma lapen komat aphansi call ma ason do hadi, hi pudun bang. Lasi call nang to. Koson ma. Reaction nang dei, ne call po dei anda. Call dei. Ui, video call si call am. That's all. Hello. Hello. Oh, sorry ni. Sorry ti. Hello. Ih, nangkat pe, nangkat pe, nangkat pe. Call sini. Hello. Sorry ti. Hello. Non ke malo pulo di bo na. Nangchinine ma, nangchinine ma. Oh. Number a-save se bo. Ya. Number a-save se ma pu. Non e famous detlo le lasi lo. Malo. Non ke malo pulo di. Nangchinine lo non e. Chinine. Non e nangchinine lo te. Ene dini. Atumi apot he, sorry lo ti. Nesi chokche detlo tumi. Nope. Hello. Prank call bukan ma. No, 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 no. Prank kali lo. Ui. Ui. Nangchinine detlo, ses nang gitu. Call sedang dei. Non malom ong ong man hedi ason hedi. Nangchinine det. The person you are calling Nang receive lo. He, chot pat. Call sedang dei. Ne message nang pule he. Chokche lo anta lagi. Chokche lo laso prank. Hello. Oh. Chokche detlo nangchinine detlo di. Chinine det bon la. Kali non malom ason prank call do mati sopot lo bon. Sopot ne pitong ne. Patumi apot buke, ma chinine detlo. Patumi apot nane. Amo nang ipu he ama. Pilo patumi apot sorry ke pulo matha ding. Chokche detlo di ne. Nangchinilo bo non e? Oh, chinilo. Chokche detlo ya. Hem si do bo non e? Pia? Hem si do bo pu? Oh, hem si do. Oh, non malom video shoot se? Non malom he, shoot bo. Oh, upcoming video pilo? Itum he? Koson mi shooting detlo me. Oh. Di non malom shoot dunde ke? Eh, non malom dunde. Aha. Oh. Birta ke mesen lang bo? Oh, mesen lang. Nam yang theng them. Itum hem he? Chinine pe? Chinine la. Oh. Nam yang? Rongpangbong. Oh, Rongpangbong. Upload ma so video? Pia? Upload ma so video? Kalau so video lo. So video eh. Record boy, ne non ta, ne non ta record boy. Pia? Ne non ta record boy ti. Oi, ses. Ses lo. Ses lo ti. Lason jalo lagi. Lason jalo. Upload me bo, thangthe bo, thangta avelo di. Nang haidetlo sita. Nang haidetlo. Ne haidetlo di. Nang haidetlo. Upload me di, thangthe bo. Upload bo dei. Thera. Jo, non nang lamang do yo. Do ya. Pila, pine pu ma ho, pine pu ma. Jo na new subscriber pen viewer tahan jo. Puno ta, puno. Isi pupo. Puno, jo tanglo. Oh, ingnek rong si. Pi ha? Ingnek rong si he? Ingnek the o ya, seperti ingnek rong lo. Oh, support ba. Di. To ingnek rena to. Oh, kangnek lo ke mo pen ta. To puno ho. Ne video end pon ke jo. To. Gorom o jo ning ite vang siplo. Pi ha? Gorom o ti ning ite vang siplo jo. Son be. Oh. Oh, Windom Vlogs pu bodi nang channel amen. Yes. Oh. To. Ya. Pupe det si he. Pupe det si he. Ajo ta melo to, subscribe no, like no, share no. Lapu chona lo ke. Cholo, de, pupe de lo, chota. Therak ni pitong ni. To, de, pini video abang ke pan melo, jongsi nanglitum laso video lang pen ning hang, but subscribe tha, lapen like tha, lapen pini video abang ke chok sida lo yo. Neli planning ta ave mane hedi. Neli non hito ta yo la school hem si do. Amat lapu ini abang hoi hoi amat hedi amat nanglo chok amat prank call nanglang lo. Bisa le he. Lapen neli non 10K ta pleng dapo, lasi subscribe non apa pleng non. Laso lo pini video ke, pen next video ta dothupo prank call pu do oji he. Neli call bompo. Lasi tangte pini video abang ke pan melo, jongsi nanglitum subscribe nang subscribe mo.